Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Chiru li kutan a'in yooqo chi tzolok, yooqo chi na'leb'ak chirix li xqatzol chiru li xamaan a'in. Li qaversículo re li xamaan a'in naqataw sa' li hu Oseas capítulo 14 versículo 4. Twisi chixjunil li xq'etq'etil laj Israel ut q'axal tinra chi anchal inch'ool xb'aan naq maak'a' chik injosq'il sa' xb'een. Mare nach'a'ajko' tz'aqal cho'q qe laa'o jo' poyanam xtawb'al ru li xnimal xrahom li Qaawa' Yos sa' qab'een. Laa'o jo' poyanam ink'a' naqataw ru li xch'ool xna'leb' li Qaawa' Yos ut wan naq naqajal ru li k'aru naxb'aanu, wan naq naqaye naq jwal josq', naq jwal kaw li Qaawa' Dios chi raqok aatin, naq moko naraqok ta sa' tiikilal, ab'anan a'in jun nimla maak li yooko chixb'aanunkil sa' xk'oxlankil chixjunil a'in, xb'aan naq moko yooko ta chixtawb'al ru chan ru naq li Qaawa' Dios nakooxra. Qak'oxlaq chi jo'ka'in, wi ta raj jo'ka'an tz'aqal lix ch'ool li Qaawa' Dios, wi raj maak'a' lix kuyum, ma toj wanko tab'i' raj laa'o anaqwan? Ma sa' xk'ab'a' tab'i' li qatiikilal naq toj wanko naq toj nokowakli rajlal kutan? Qak'ehaq reetal naq chixjunil a'in naqak'ul sa' xk'ab'a' lix nimal li rusilal li Qaawa' Dios. Jo'kan naq aajel ru naq taqak'e chi nawe'k li xch'ool xna'leb' li Qaawa' Dios naq a'an tiik, naq naraqok aatin sa' tiikilal ut sa' chaab'ilal. Wan jun li qataqlankil toj anaqwan, a' ajwi' lix taqlankileb' li tenamit Israel najter, sa' xtz'uumal re chaq li profeta Isaias, aran sa' li hu ajwi' Isaias 49. Taqen sa' xb'een junaq tzuul naj xteram, at aj yehol esil re Sion. Aatinan chi kaw xyaab' aakux ut chi maak'a'aq aaxiw, at aj yehol esil re Jerusalén. Ye reheb' li tenamit re Judá, Arin wank leeYos. Ma naqak'e reetal chanru naq narahok li Qaawa' Yos? Moko nokooxtz'eqtaana ta sa' xk'ab'a' li qamaak, junelik ut ink'a' natitz' chi qab'oqb'al. Li Qaawa' Yos nokooxra moko sa' xk'ab'a' ta li qatiikilal, moko sa' xk'ab'a' ta li qachaab'ilal jo' poyanam. A'an naxra chixjunil li poyanam, jo' li us xna'leb' jo' li ink'a' us xna'leb', a'an jun naqik naq nokooxra. Li Qaawa' Dios nokooxra sa' xk'ab'a' li xnimal li rusilal jo' yooko chaq chi xtzolb'al chiruheb' chaq li kutan a'in. Jo' naq laj Oseas jarub' sut ki'eelelik li rixaqil chiru, a'an naxik wi' chik chi xsik'b'al ut naxsuq'isi wi' chik sa' li rochoch ut naxra wi' chik. Rik'in chixjunil a'in, li Qaawa' Dios kiraj xk'utb'al chiru li xtenamit chanru naq a'an ajwi' naxraheb' laj Israel ut chan ajwi' ru naq nokooxra ajwi' laa'o anaqwan. Li xrahom li Qaawa' Yos moko tooruuq ta xb'isb'al. Relik chi yaal naq q'axal nim ut maajunwa tooruuq chi xk'oxlankil junaq ta li xb'iisal malaj li xnimal li xrahom li Qaawa' Yos. Jo'kan naq li Qaawa' Jesús kixyeechi'i li xyu'am sa' xk'ab'a' laj maak, sa' xk'ab'a' li xnimal li xrahom a'an sa' xb'een li ruuchich'och'. Naq li Qaawa' Jesus kixq'axtesi li xyu'am chiru li krus sa' qak'ab'a', rik'in a'in kiraj xk'utb'al chiru chixjunil li poyanam jo' nimal li xrahom li Qaawa' Yos. Maak'a' li kixmuq chiqu, kixq'axtesi li Ralal li jun ajwi' chirib'il sa' xk'ab'a' laj maak. Qak'ehaq reetal naq li xrahom li Qaawa' Yos maajun wa taanumtaaq sa' qab'een wi raj laa'o ink'a' raj naqaj xk'ulb'al moko hoon ta naxmetz'ewa qu chi xk'ulb'al. A'an naxyeechi'i ut li jo'k'ihal li te'raj k'uluk re, neke'xk'ul malaj neke'xtz'eqtaana. Qajultikaaq eb' li raatin ajwi' li Qaawa' Jesús sa' xb'een li tenamit Jerusalén, aran sa' li hu Mateo 23:37, At Jerusalén, at Jerusalén, li nakakamsiheb' li propeet ut nakakuteb' chi pek li taqlanb'ileb' chaq aawik'in, K'ajo' naq xwaj raj xch'utub'ankileb' laawalal aak'ajol kama' junaq kaxlan naxkupuheb' li ral rub'el li xxik' ut ink'a' xeraj. Arin yooko chi xk'eeb'al reetal naq li ani li yo chi tz'eqtaanank re li xrahom li Qaawa' Yos, a'an laa'o ajwi', moko a'an ta li yo chi tz'eqtaanank qe. A'an naxyeechi'i li qaraab'al, moko taqatoj ta rix, ab'anan ach'ab'anb'ilo re xk'ulb'al malaj re xtz'eqtaanankil li rahok a'an. Xqab'i ajwi' chanru naq jun li awab'ej kixtaqla xb'oqb'aleb' naab'aleb' tz'aqal li rula' re raj naq te'tz'aqonq sa' li ninq'e li yo chi xk'uub'ankil cho'q reheb', ab'anan eb' a'an ke'xtz'eqtaana ut ink'a' ke'xk'ul. Xqab'i ajwi' naq li Qaawa' Jesús kixye naq naab'aleb' li b'oqb'ileb', ab'an ko'xib'eb' li sik'b'ileb' ru. Moko yooko ta chi aatinak chirixeb' naq ak sik'b'ileb' chaq ru li aniheb' li te'kole'q ut aniheb' li ink'a'. Maajun wa. Li b'oqok a'an cho'q qe chiqajunilo. Naq laa'o naqak'ul li qab'oqb'al, nakookana jo' eb' li sik'b'ileb' ru, naraj naxye li jo'k'ihaleb' li te'k'uluq re a'aneb' ajwi' li sik'b'ileb' ru. Ab'anan, xqak'e ajwi' reetal naq sa' li jaljo'kil ru aatin a'in, eb' li ke'xk'ul li xb'oqb'aleb' aajel ajwi' ru naq te'oq sa' li ninq'e a'an rik'in li xb'aataleb' li ak re ajwi' li ninq'e. Arin naxk'ul rib' chiqu chanru naq li raatin li Qaawa' Jesús naxye naq naab'aleb' li b'oqb'ileb', ab'anan ko'xib'eb' ajwi' li sik'b'ileb' ru. Eb' li sik'b'ileb' ru a'in moko isinb'ileb' ta chaq sa' xyanqeb' li jun tasal, ink'a'. Li b'oqom a'an cho'q qe chiqajunilo. Ab'anan, jarub' li taaqaj k'uluk re li sik'b'ileb' ru. Naab'aleb' li b'oqb'ileb' ut ko'xib'eb' aj li neke'raj tz'aqonk sa' li ninq'e a'an ut jo'k'ihaleb' li neke'kanaak a'aneb' li sik'b'ileb' ru. Ma ink'a' raj nakawaj tz'aqonk laa'at sa' xyanqeb' li sik'b'ileb' ru? K'aru tento taab'aanu? Ka'ajwi' xsumenkil laab'oqb'al li naxk'e aawe li Qaawa' Yos rajlal kutan. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru chixjunil li xamaan a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, laa'in Sara Lux ut nakatinb'oq re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.